ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯃꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯎꯅꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯐꯪꯖꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯛꯅꯕ ꯄꯛꯅꯗꯕꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯀꯣꯆꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯔ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯁꯤ ꯄꯛꯅꯗꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤꯗ ꯆꯦꯠꯇꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯣꯂꯦꯖ ꯐꯪꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯏꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯁꯝ ꯁꯝ ꯇꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯛꯅꯕ ꯄꯛꯅꯗꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯖꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯅ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯔ ꯆꯠꯆꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯛꯄ ꯇꯣꯄꯤꯛꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯖꯕ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯊꯝꯍꯧꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯥꯔꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯪꯕ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯁꯤ 12 ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯔꯥꯁꯤ 12 ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯤꯅ ꯔꯥꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦꯕ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯔꯣꯟꯗ ꯕꯤꯁꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯥꯏ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯥꯁꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯔꯥꯁꯤꯁꯤꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯤꯡꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯆꯤꯡꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯛꯅꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯛꯅꯗꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯆꯦꯠꯇꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯠ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯍꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯕꯤꯁꯝ ꯁꯝ ꯇꯥꯕ ꯔꯥꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤꯁꯤ ꯂꯩꯌꯦ ꯈꯪꯕꯤꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯀꯣ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯤꯁꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯁꯀꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯖ ꯂꯩꯌꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯁꯤꯗꯅ ꯁꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯀꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯤꯊꯨꯟ ꯂꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯃꯤꯊꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯤꯁꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯊꯨꯟꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯔꯀꯠ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯀꯠꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯝ ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯤꯁꯝ ꯁꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ 12 ꯈꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯔꯨꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯇꯔꯨꯛꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯕꯤꯁꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅꯤ ꯁꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅꯦꯕ ꯁꯦ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯅꯦ ꯕꯤꯁꯝ ꯁꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯔꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯁꯝꯗ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯦꯁ ꯃꯤꯊꯨꯟ ꯁꯤꯡꯍ ꯇꯨꯂꯥ ꯙꯅꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯝꯚ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯁꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯤꯁꯝ ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯝ ꯔꯥꯁꯤꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯖ ꯀꯔꯀꯠ ꯀꯟꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯃꯀꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯕꯤꯁꯝ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯨꯃꯥ ꯁꯨꯗꯕ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯣꯠ ꯁꯥꯏꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯁꯤꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯚꯥꯞ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯚꯥꯞ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝ ꯔꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯚꯥꯞ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯕꯤꯁꯝꯗ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯔꯥꯁꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯗ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯦꯅꯀꯣ
sai matang sida mo ikhoni yengba yaeba kari yengba ya he matamda sam rasi taba bisam rasi taba habidi nupi gi rasi taba nupa gi rasi taba sigida ani ani sigi sana ba sana da bisi kari kari lei habisi koina khangdop mina fai ha tare se khodamoina sam rasi da ngak taba habidi nupi gi rasi ngak taba ekona jumbaliba bor amusung kaina ani se koina sam rasi ngak taminaba masi yamna fai अखोना ममांग थमजखिबदो राशि पक्नबा हाइबसिदा राशि मानरगसो राशि मानब ओइब तारगसो अफब फोल खर लेन हाइबदो ngasai khoina samu rasi ngakta tabu kanadi habidi nupi gi rasi ngakta nupa nupi animak taminaba kanadi afaba fol lere aduga whether somdana nupa gi rasi ngakta taba sedana bisam rasi ngakta taba sedadi nupa su nupi su taram taragadi masigi fattaba khara lei hatare masi koina khangminaba tangai fateba aduga aikoina mu yengseba khudamoina bisam rasi ngakta taminaba hatare habidi ngisai bisam nupa gi rasi di yauri singse nupa so nupi so habidi bor so kaina so bisam rasi ngakta tabasina yimban mari su nungai raroi aduga angang yaubu ngamdabagi problems yam thengnagani hatare masi akhangai singna habibene ko kadai buk sumbalan habidudi aikoina isa isa da thengnabi mikop duda loina khangbigane hatare aduna nakana marom de khoni yengba yaeba karino hamatamda rasi nupagi rasi de thiraso tare suba taba aduga nupi gi rasi de thiraso tare suba taba khudamoina yu ohanjarki ko yengbiyo aikoina bisam saptam taba hina khangnei mase tare suba taba se kanya gi rasi de thiraso bor gi rasi de thiraso tare suba ngata taba khudamoina yengse bor gi rasi na mes oraba aduga kanya gi rasi na tula oraba amtang yengbiyo ko yengse koi thise mes rasi sidagi thiraku matamda bor gi rasi sina mes oidineba mes ru kanya rasi sina tula oiba yamuka hajage khudamoina bor gi rasi sina mes oiraba aduga kanya gi rasi sina tula oiraba mes rasi dagi tula rasi bum tang thibiyo tare suba tai aduga mukso tula rasi dagi thiraku matamda mes fausi tare suba tai sita natana amukso mithun rasi amasung dhanu rasi sijo aduga singhaga kumbaga sije haribe singje tare tare tabu ngatoy asigumba nupa nupi luhongdona longna leinaba taragadi nupa nupi amada nupa natraga nupi amada asoiba thoaningdabu thodo ama thokningai masa ama oi haitare masisu paknadaba singi manung challeba ko adu sidu sunatana amu ikhoni yengba yai madudi kaino hai matamda rasi thiraku matamda nupa gi rasi de thiraku matamda koina taruk suba tare lore sai tare ko habadi boram sung kaina gi rasi sidi amadagi thiraku matamda taruk suba amadagi thiraku hai tare taruk amadagi thibada nipan tabu habadi koina sina ama ore nupi gi rasi tula sidagina nupa gi rasi mes fawba thibasisu ekoina tare suba tai asumna bisam rasi habidi nupa gi rasi ngakta sida nupa nupi taba matamda mithun amasung dhanu asisu tare tare tagani masing thiba matamda duga singha amasung kumba rasi sisu tare tare loina taminani hariba sing asi bisam rasi nupa gi rasi da nupa amasung nupi habidi bor kaina anid laikhiba dugi fattaba sing leibaduni ko thamjarise adu kariguma masigi fattaba leiba taraksu masa masa gi lagna grahada manaba khara phaba leiba taragadi khara aduma safaba lei hai tare aduga ngasaina thamjabaduni ko karigumba nupi gi rasi ngata taminaba nupa nupi anisi adudi yumban mari yam setpa oi hai tare aduga nupa gi rasi ngata tabasima afaba oidre fattaba folsi somda loin leire hai tare aduga mukso yengse karigumba khoina khodamoina nupi sida nupa gi rasi takraba nupi sida nupa gi rasi takraba aduga nupa dana nupi gi rasi ma takraba hai tare asiguma sina ke tawre hematamna ayamana nupi na ngamtak chatpa haidu leiganeba asiguma singsina ko aduga amuksu yengse aikoina mamangdaina thamjaki matamda hariba singse asikak yengaga suyade sai matang sida rasi paknaram daba taraga so mapok numita paknaramagadi ke tawpa haibisi ko yengdaba yade hatare mapok numita paknaram taragadi amuk khara phaba leigani khwaidagi koini yengdori sidi mapok numit paknaba haibisina khwaidai hena miyeng thamba yaba haitare habidi mapok numitabu paknaraba rasida paknadrasu khara phai aduga amukso rasida paknaraba mapok numita phalamdaba taragadi madusu fataba lei nakana amramda
ख्वाइदी फबदी मपोक नुमिसु पक्नबा राशिसु पक्नबा हाइबसे अखोइना लौना लेनद्रिगी मतमदा खंदोकमिनाहुबा हाइबसिदगी हेना फब लेत्रे अदुगा सिदसु नतना अखोइ मितैगी चनबिगी ओइना अखोइगी येक सलाई येंगा कानसिदा फना मपोक नुमि चानरम तारगसो देन दगी राशि फना पक्नरम तारगसो अखोइना येक सलाई पुनबा लौना लेनरब तारगदी मदुगिसु निंगमदब दम लेगेनि हाइतारे अदुना अखोइना युम्बान सि याम कुपे युम्बालोन सि याम कुपे हाइबदो साइ मतंग सिदा याम यावरे हाइतारे अदुना अखोइना यारिब मखैदी चनबि सिंगसे खरा खमिनरा कांदा हेना फब युम्बान मरी अमा थमनबगी दमता खरा मखैदी कोइ खमिनसे हाबि वखलोन खरा थमजबनी अदुगा अममुक थमजगे पक्नदब सिंगी मनुंगदा युम्बान मरी नुंगाइदब सिंगी मनुंगदा खुदम ओइना खरा पंजरब कांदा हाइतारे खना चैनब याम थोकनबा राशि सिंगजे करिगुंबा नुपीगी राशि सिनको नुपीगी राशि सिना ब्रिज ओरबा अदुगा नुपागी राशि सिना धनु ओरबा मसी खना चैनब याम थोकले हाइतारे अदुगा अमुक नुपीगी राशि सिना कर्कट राशि ओरबा नुपाना कुंभ ओरबा सिसु थोकनी नुपीना कन्या ओरबा नुपाना मेष ओरबा सिसु खरा थोकनी नुपीना वृश्चिक ओरबा अदुगा नुपाना मिथुन ओरबा सिसु खरा थोकनी हाइतारे को नुपीना मकर ओरबा नुपाना सिंह ओरबा सिसु खरा थोकनी अदुगा नुपीना मिन्ना ओरबा नुपाना तुला ओरबा असिसु खरा दुमक थोकनी हाइतारे खना चैनबा अदगी अंगम तानाबा खरा सुम थोकनी सुमाइना आई खरा चौराकपा टॉपिक सिदम सांगे हाइतारे अइना याम सांगना पिजबदुदि मयामदा खितंग नुवाइरोद्राना टॉपिक सिंग खरा खोमजलगा तासिन बोइना समरी ओइना मयामदा खुदोल तमजबनी मयामना एनी डाउट लेरबा चममनबा लेरगा सुम कमेंट बॉक्स ता हंबिरो हाइबसि थमजरगा ngasi matam kuirabagi matungda thamjariba topic asi matang asai tension janabagi tanjada lawjage mayamna doiba fawbu yengbiri sidai yamna nuwaijare hatare aduga karigum khradedi koi lominara kanda koi yumbalongi maram sida mitei samaj sida karigum khradi mayamna so khangan minasi khangminasi habagi wakalondo koi khudimak lominasi ngasi gi onadi thamjariba topic asi matang asai tension jage mathangda ai anobu topic mo mayamda khudol tamjarake mayamna थम्बिरकसिंग खंजब मथंग मथंग खंजब हौजरके तारे दुंगा सिगी सिदा इन ngangjabada soiki langki yaurokso mayam ngakpigani haba wafam थमजरगा पुनमको कायना नब याथिंग निजगे पिनबिरसी।